وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou dan enn period tre sansib, enn period tre sansib, kot la, kan nou pe koz sansibilite, sirtou par rapor a bann mizilman vizavi zot relizion. Sa period sansib la, se sa period elektoral. Nou finn fini rant dan mod eleksion e li bon ke nou gagn apersi, nou gagn lide, le mizilman, lislam, ki so relizion dir li par rapor a lapolitik, par rapor a lapolitik. Lapolitik, li form parti a par antier dan lislam. Kan nou pe koz lapolitik, ki nou apel li an arab as-siyasatu ash-shar'iyya. As-siyasatu ash-shar'iyya, li form parti, se lislam mem, se labaz de lislam. Depandan ki nou pe rod dir par lapolitik. Lapolitik, se dan enn pozision dotorite, kelkenn ki dan enn pozision dotorite e li pe zer enn pei, li pe zer lindividi e enn kominote. Par amenn stabilite dan sa pei la, amenn sekirite dan sa pei la, amenn progre dan sa pei la, progre materyel, progre spiritiel, e amenn, vedir, le bien-être de vivre dan enn pei, tou sela apel sa siyasa. Savedir siyasa, se enn prosedir dan lame bann ki dan lotorite pou zer enn pei. Kan nou pe koz zerans enn pei, se sa ki nou finn dir, antre ot, vedir amenn progre dan sa pei la, spiritiel, materyel, amenn devlopman dan sa pei la, amenn zistis sosial dan sa pei la, amenn enn bon fason de viv, enn bon santiman de viv, ki apel feel good factor dan sa pei la, amenn sekirite dan sa pei la. Se sa lapolitik. Fer lapolitik, se sa. Kan nou dir enn dimoun pe fer politik an islam, savedir li pe travay dan sa direksion. Li pe travay pou amenn stabilite, bien-être, progre spiritiel, materyel, devlopman, lazistis ant bann dimoun, et cetera. Sa se fer lapolitik. An islam, parey kouma politik konvansionel, satanik ki pratike, alor, nou ena trwa pilie dan lapolitik. Kan nou pe koz siyasa shar'iyya, nou ena nimero 1, selwi ki limem le chef d'État, le kalif, oubien le premie minis, oubien le prezidan. Sa se premie pilie dan lapolitik. Deziem, nou ena le konseye, ki nou apel li shura, ki nou apel li konsey de minis, ki nou apel li parlman. Alor donk sa se an deziem lie, parski kifer, enn dimoun li pa parfe. Enn dimoun li pa parfe, li bizin konsey. Ad-dinu an-nasiha, parski lislam li baz lor konsey, konsey mitiel. Enn dimoun ki lao, enn lerwa, enn premie minis, enn prezidan, enn sef deta, li bizin konsey. Parski ninport ki kantite nivo ki li kapav arive, li res touzour insan, li kapav fer erer, li bizin kelkenn ki konsey li. Wa amruhum baynahum shura. Allah subhanahu wa ta'ala finn met osi sa kiksoz la dan Koran, se ke desizion ant zot fer atraver shura. E le trwaziem pilie dan lapolitik, se ki nou apel li an franse les subordonnés. Subordonnés, se kwa? Se bann ki inn gagn laresponsabilite pou inplimant desizion ki vinn depi lao. Alor, nou ena sef deta ki li avek le konsey de so bann kolaborater, so bann konseye, so bann minis. Alor, li fer, li met bann lalwa, e pou inplimant sa bann lalwa la, se bann sibordone. Lamem ki nou gagn minisipalite, nou gagn bann instans ki nou ena, ki nou kone, minisipalite, lapolis, MRA, et cetera, et cetera. Sa trwa kiksoz la, li form parti dan sistem politik. Alor donk, le mizilman, kan li pe koz politik, nimero 1, se le swa di sef d'Eta. Le swa di sef d'Eta. Alor, le swa sef d'Eta, kouma fer an islam? Toudabor, nou ena enn fason kot kelkenn li vinn sef, se par le swa de selwi ki avan li. Samem ki nou apel sa larwayote, sistem, vedir sistem monarsi. Oparavan, sistem monarsi ti enn sistem ki ti, vedir, ki ti pratike, ki ti stab. Parey, le premie monark an islam, sete Suleyman alayhis salam. Kot Allah subhanahu wa ta'ala ti donn li enn rwayom. E Suleyman alayhis salam e Daoud alayhis salam, per e fis. Alor donk, zot ti, vedir, monarsi ti transmet de per an fis. Me selman, sete enn monarsi ki ti reglemante par, a la limier de lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. A la limier de lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, finn vinn sistem eleksion depi bann personn selekte. Sistem elektoral dan lislam, se pa sistem popilas, ki nou apel li popiler, popilasion. Se pa popilasion dan lislam e osi oparavan. Se pa popilasion ki desid kisannla pou diriz zot. Me swa ke li transmet de per an fis, kom nou pe dir la monarsi, oubien dan enn fason kot la selekte parmi bann ki kalifie pou pran sa responsabilite. Parey kouma finn ena dan lepok de Abu Bakr radiyallahu anhu, dan lepok de Omar radiyallahu anhu. Alor donk, la, pou swazir ant sa bann dimoun, kot finn delek wit, nef dimoun, ki pou swazir kisannla pou vinn le sef de la kominote islam. Le swa kouma fer? Le swa, kan nou pe koz eleksion dan linterpretasion islamik, se selekte bann dimoun ki fit sertenn kriter. Seleksion de sertenn dimoun ki fit sertenn kriter. Alor la, nou pou trouv le kontras ant politik an islam e politik de Satan. De kalite politik. Alor, kriter ki exize de lapar de selwi ki pou vinn lider de la kominote, nimero 1, li bizin li, ant li avek Allah, ikhlas, lasinserite. Li pe fer sa, savedir li, kan li pe vinn lider, ki so problem, ki so preokipasion, se fer promouvwar, vedir trankilite, lape sosial, lazistis, le progre spiritiel, le progre materyel, e osi amenn enn bon, vedir lanvironnman pou dimoun viv trankil. Savedir li sinser, so lobzektif se sa. Li, li finn vinn la pou realiz sa. Alor ke, kan nou get politik Satan, li pa'nn vinn la pou li fer sa, li. Li'nn vinn la pou li vinn ris. Li'nn vinn la pou li vinn o pouvwar, pou li tini pouvwar ziska li rant dan so tom. La osi, li pa rod kit pouvwar. Pa parey. Dan lislam, sinserite li fondamantal. Lor la, nou et rekonpanse oubien nou et pini. Innamal a'malu binniyat. Sak dimoun, li pou et rekonpanse dapre so lintansion. Nimero 1, lasinserite. Deziem kondision, ki swazir, bazan lor la, swazir le sef, pou elir le sef ant sa group ki sipoze swazir ant zot, se at-taqwa. Taqwa, li form parti dan exizans enn lider. Parski selwi ki pena taqwa, li pa pou fer zistis. Selwi ki pena taqwa, li pa pou fer Allah so lalwa prevalwar. Selwi ki pena taqwa, li pou anporte dan so bann desizion, li pou swiv so pasion dan bann desizion. Alor, taqwa, li tre inportan. Allah subhanahu wa ta'ala finn demann sa depi enn lider, taqwa. Fodre pa ke larzan inflians li. Fodre pa ke loner inflians li. Fodre lafreyer pou Allah ki inflians li. Se pou sa ke Omar bin Abdul Aziz, rahimahullahu ta'ala, enn zour, le cinquième calife de l'islam. Dans les années 99 Hijri, li finn vinn kalif. Alor li, le kalif, ena bann, dan lanpir islamik, dan teritwar islamik, ena bann gouverner. Bann gouverner swazir bazan lor, parey, lor kalite rekiz, ki nou pe dir ikhlas, et cetera, et cetera. Alor la, li'nn trouv enn dimoun pe fer swalat. Li'nn trouv enn dimoun pe fer swalat, li dir avek so konseye, so lame drwat, "Get sa dimoun la, kouma li pe fer swalat." Si sa dimoun la, so personalite, so linteryer, li reflet sa ki li pe reflekte isi, mo trouv li kalifie pou li vinn gouverner lor enn gouverner dan provins dan Lirak. Alor, savedir, kouma fer le swa lor lakonpetans. Lor konpetans, lor taqwa. Li'nn get sa manifestasion taqwa dan laparans de sa dimoun, se sa ki li finn rode, li rod enn muttaqi. Ou kapav ena enn PhD oubien enn masters oubien ninport ki dan lekonomi par isi, me selman si ou enn vwayou, ou enn soular, ou enn zougader, ou pa kalifie dan Lislam. Ou kapav ena ninport ki kalite dan ou, bizin ena taqwa. Alor, lame drwat la, inn ale, inn al zwenn sa dimoun la, inn met enn dialog ar li, nou pa kone eski mem zour oubien apre, inn al zwenn sa dimoun, li pa'nn les li kone desizion de Omar ibn Abdul Aziz, le kalif. Li dir li, "Be mwa, mo lame drwat, mo pe rod enn dimoun pou vinn gouverner dan tel landrwa. Mo'nn trouv twa, mo'nn apresie twa. Be mo anvi fer to nom marse vinn ziska kalif. Ki to panse?" Alor dimoun la dir li, "Si to fer sa, mo pou donn twa tel rises. Mo pou donn twa tel rises. Fer mwa gagn sa pos la, mo donn twa tel rises." Alor, li'nn fail dan so lexame, parski li pena taqwa. Alor, lame drwat la, inn ale, inn al kot Omar ibn Abdul Aziz, inn dir li, "Ala repons de sa personn." La, Omar ibn Abdul Aziz dir enn parol, "Al-muslimuna inda ad-darahim." Enn parol extraordiner, ou bizin aprann. Ki le mizilman fer ladiferans, ou kapav fer ladiferans ant mizilman, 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 larzan. Deal larzan li. Deal larzan li. Kit larzan dan so lame. Fer li zer larzan. Ou pou kone si pa enn dimoun ena taqwa oubien non. Parski li difisil pou zer larzan. Li difisil pou zer larzan kouma Allah anvi ou zer larzan. Al-muslimuna inda ad-darahim. Savedir deziem kriter pou elir le kalif oubien ninport ki dirizan, se taqwa. Trwaziem, frer an Islam, se lakonpetans. Alor taqwa, fer kontras avek ou get ou bann politisien ki pe marse lor kamion, anba kamion, partou, partou. Eski zot ena sa kriter ki ou trouve ki Lislam finn mete la? Trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala finn exiz dan Lislam, finn exiz lakonpetans. Lakonpetans. Zordi ou trouv lapolitik, enn dimoun li pa kone mem computer, ki vedir computer. Li pa kone mem ki vedir internet. Li pa kone mem kouma data transfer. Li finn vinn minis IT. Sa se politik Satan. Li pa konpran li. Lot la, li vinn minis medsinn, minis lasante, me selman so expertiz inzenier. So expertiz inzenier, me selman li vinn minis lasante. Lot la, li vinn minis lazistis, me selman li, so soz li inspeksion kote saniter. Alor donk, par kont, non, dan Lislam, non. Konpetans. Ou bizin ena sa kalite la. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "La yanbaghi li mu'min an yadhilla nafsah." Enn krwayan, li pa gagn drwa imilie limem. Ki vedir imilie limem? Li pran bann responsabilite ki li pa gagn drwa. Savedir konpetans inportan. Konbien dimoun Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn refiz zot? Kan zot finn vinn prezant zot pou vinn volonter, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Be to pena kapasite. To pena kapasite pou fer sa, to pa gagn drwa pran sa responsabilite." Lakonpetans. Parmi bann kriter ki Islam, vedir exize, se lamatirite e lasazes. Lamatirite e lasazes. Kan ou trouv dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn de verdik. Souleyman avek Daoud finn fer verdik lor bann, vedir, ti ena betay ki finn vini, finn kraz enn kiltivasion, pe bizin fer zistis, bizin donn fatwa. Alor la, enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre isi lasazes inportan, lakonesans, konpetans e lasazes. Ou pa kapav fer enn dimoun, akoz li popiler, li ena 29 an, li ena 30 an, li pe pran responsabilite oumat. Nou pa sipoze fer sa. Parski li mem li pa konn nanye. Kouma azordi ou trouv koripsion dan tou nivo. Ou trouv enn dimoun dan oumat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Li pa marye, li pe donn konsey family council. Li pe donn konsey problem menaz. Marye, li pa marye, kouma li kapav donn konsey? Ki counselling li pe fer? Oubien so maryaz pa pe mars bien, gramatin tanto lager, me selman li, li counsellor. Kouma li counsellor? Kouma li fer sa? Alor, ou bizin enn dimoun ki ena konpetans e matirite. Ou pe fer li zer enn pei, li pa kapav enn dimoun ki pa konpran nanye, li pena konpetans. Linkonpetans amenn destriksion enn pei. Akoz sa ki bizin gete kisannla pou vinn alatet enn pei, oubien li pou pran responsabilite, bizin ena lakonpetans. Parey koumsa mem, parmi bann kriter ki bizin ena pou vinn enn lider, se lakonesans islamik. Lakonesans islamik, ou pa kapav enn jahil, ou rod vinn lider. Dan listwar, tou bann kalif, malgre zot ti ena mankman dan zot, zot ti bann oulama, zot ti ena konesans, zot ti pe aprann larelizion, zot kone ki halal, ki haram, ki shirk, ki tawhid, ki sunna. Zot konn limit ki Islam finn dir, alor zot ti ena lakonesans. Zot ti form parti dan lanvironnman kot ena bann oulama ki pe explik zot larelizion. Alor tousala, se parmi bann kriter inportan ki enn dimoun bizin ena pou li kapav elir kom le kalif. Me osi enn kiksoz ki tre inportan, se so background familial. Wi, dan Lislam, get sa osi. Quraysh, kan ena pou swazir le kalif, par exanp, dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr finn elir kom kalif, biensir akoz so konpetans, akoz so taqwa, akoz so proksimite avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, me osi akoz li ti enn Qurashi. Background familial inportan. Parski lafami, li inflians lindividi. Ou fami, li inflians ou desizion. Ou fami, li inflians ou direksion dan lavi. Swa ke presion familial, swa ke ou erit sertenn bann kiksoz dan ou fami, li kapav, vedir, inflians ou bann desizion, ou bann pozision. Labravour, li erite dan lafami. Labravour, lazantiyes, lazenerozite, vedir klervwayans, de transmet dan ou zenn, dan ou disan transmet. Parfwa ena enn fami, li poltron, li kapon. Ou trouv dan so fami, ou trouv zot toultan ti leker, ti leker, sa bann ti leker. Background familial, parski enn sef, li bizin enn dimoun ki kouraze. Enn dimoun ki li napa per konsekans. Enn dimoun li pa gagn traka ki demin li pou perdi so travay. Pa kapav inflianse, pa kapav fer li per koup to travay, koup san. Pa kapav fer li per avek pa pou donn li manze. Pa kapav fer li per pou touy li. Alor donk, se sa Islam, se sa politik an Islam. Politik an Islam, li zere par lalwa Allah, par lalwa, par lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me le problem, frer an Islam, ki nou pozision, nou, vizavi politik koufar? Savedir sistem politik koufar, li inportan pou nou konpran, parski li malere. Kan ou trouv, li pa ti mwin grav, me zordi, li finn vinn, kouma dir, li pre pou vinn blasfem. Lontan, ou trouv enn dimoun, li mizilman, so nom Laskar, me selman pena sign Laskar lor li, li pe fer politik. Ok. Li enn vwayou ki pe fer politik. Me azordi, kan ou trouv pe sarye pavion tarout, nou pe koz a lalimier sharia. Mo pa pe koz kiksoz ki pou al fer dezord, pou al fer soulevman pandan, nou pe koz perspektiv islamik. Ou kontan, alhamdulillah, ou pa kontan, nou pe koz sa ki ena dan Koran. Nou pe koz sa ki ena dan sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir nou pe zis informe. Nou pa pe dir ou fer kiksoz, nou pa pe rod inplimant, non, nou pe informe. Konpran bien? Nou pe informe. Alor donk, kan ou trouv azordi pe lev pavion tarout, ki ete sa pavion tarout? Pavion enn lot sistem apart Islam. Parski dan nou din, parey kouma bann Zwif, zot dir zot enn bann eli d'Allah. Bann Zwif, zot dir eli d'Allah, se zot ki Allah inn anvwaye pou zer lemond. Savedir zot drwa pou dir sa. Zot drwa pa vedir ki li vre, zot drwa pou dir sa. Me nou osi, nou pena drwa pou dir ki Islam inn vini pou zer lemond. Islam inn vini pou zer lemond. Pena enn sistem paralel. Pena alternatif a Lislam. Islam inn vini, se enn sistem inn vini pou zer lemond, pou zer tou kiksoz. Me kan ou trouv enn lot sistem, samem ki apel tarout. Tarout, se enn lot sistem ki rod rivaliz avek Lislam. Alor, kan ou trouv dimoun pe lev pavion tarout, pavion oranz, mov, rouz, ble, ninport ki kouler pavion, ou trouv enn hijab lor so latet. Ou trouv hijab, li pe marse, li pe lev pavion tarout. La, nou finn travers lalign rouz. Nou finn travers lalign rouz. Koufroun, se enn de bann aksion koufr ki dimoun pe fer. Li pe blasfem le sinbol de Lislam. Labiyman, li form parti dan sinbol de Lislam. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Selwi ki donn loner, li montre, vedir sa kiksoz la sakre, bann kiksoz ki konsern Lislam, bann sinbol, hijab, jilbab, sinbol de Lislam, sa apel sa taqwa. Me kan ou rod pran sa, ou fer sa, ou fer li vinn dan servis tarout, li enn kiksoz tre, tre, tre grav. Ou trouv pa enn, plizier dimoun, san okenn pider, san okenn laont, zot pe panse ki zot pa pou et kestione zour Qiyama? Sa bann madam, sa bann zenn fi ki pe lev pavion tarout, me selman zot pe met labiyman Islam lor zot, malgre zot pe pintir li kouler rouz. Si li pou lev pavion rouz, so hijab rouz. Si li pou lev pavion mov, so hijab mov, oubien so hijab kouler oranz. Alor sa bann la, fini prepar zot pou debout devan Allah le zour di Qiyama. Pou debout devan Allah, pou enn, pou zot bann konnri, deziem, pou blasfem ki zot pe fer avek bann sinbol de Lislam. Parey koumsa mem, frer an Islam, kan ou trouv enn dimoun ki ena labarb, li vinn ador le Premie Minis lor mikro. Li ador Premie Minis. Eloz ki li pe fer, nou pa pe dir Premie Minis la bon, pa bon. Tou Premie Minis ena so bon, ena so move, ena so konpetans. La, nou size, se pa eski gouvernman la bon, pa bon, nou pa pe koz sa la. Nou pe koz kiksoz intern, nou pe koz nou kalite la, nou. Pa ti ena personn, Premie Minis la pa finn dir li, "E, mo donn twa enn kout bal si to pa fer mo eloz." Zame Premie Minis la inn fer li sa. Mo sir, zame Premie Minis la inn dir li fer sa. Me selman li rod enn bout. Parey kouma sa bout, sa boug dan lepok Omar ibn Abdul Aziz. Li aksepte fer sijda dan enn fason parle. Li kourb li sa kalite loner la, kitfwa pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn fer sa kalite loner. Pou gagn tigit rol, pou gagn tigit konsiderasion, oubien ou tifi ena pou gagn travay, akoz sa ou bizin fer bann kiksoz parey, ou denigre oumem dan enn fason parey, ou fer enn kalite eloz egzazere, ki komkwa la, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe asiz lor lestrad. Kalite sa, frer? Ki kalite sa? E pa fini, anba hafiz Koran lao soula. Sa sistem politik. Sa politik Islam. Politik Islam, sa politik tarout. Sa politik tarout. Hafiz Koran asiz anba. Imam asiz anba. Vwayou, nou pa pe dir tou sa ki lor lestrad vwayou. Me nou pe dir la, parmi sa bann ki lor lestrad, ena soula, ena vwayou. Ena tou sa, pa kone ki li ena ankor, ki so problem. Me kisannla pe organiz sa koumsa la? Kisannla pe set up sa koumsa la? Dimoun ki so nom Islam mem la. E sa pa zis Sunnat Jamaat, hein. Tawhid osi parey. Dan bann lekol islamik osi parey. Kan pou al tal lame, pou al tom devan, pou gagn enn ti bout kado anplis. Pa sa mem zot ti fer? Pa sa mem fer? Pa zis Sunnat Jamaat, nou pa pe kritik Sunnat Jamaat, Tawhid osi parey, bann ki pe deklar Tawhid. Pa sa mem fer, pran tou imam met anba, tou vwayou mont lao. Vwayou pa konn fer namaz, oubien pa fer namaz mem, kan get zot, e pa pans Saitan, pa pans Allah. Tou lao, ki fer? La pe rod bout. Sa zot politik, se pa politik Islam sa. Alor donk, nou bizin fer atansion, mo frer. Nou bizin fer atansion kot nou pe rod ale avek sa. Parey koumsa mem, nou dir avek sa bann maulana, sa bann frer an Islam, bann maulana, e pa al imilie twa koumsa bay. Parski se pa enn privilez sa. Nou pe res dan enn pei demokrasi. Enn pei kot ena enn lalwa, kot ena enn lotorite. Nou tou ena drwa pou gagn kiksoz dan pei la. Minis la pa pe fer pitie lor nou sa. Minis la pa pe fer okenn dibien pou nou, se so drwa sa, so devwar. Tou minis ki vinn o pouvwar, so devwar pou ed so pep. Parski akoz sa pe vot li pou nou e pou ed nou. Savedir, pa al rod kiksoz deryer ledo, li bizin donn twa si to merite. Si to merit enn kiksoz, li sipoze donn twa. Si to pa merite, li pa donn twa. Sistem la, li sipoze mars koumsa, mem dapre sistem tarout, li bizin mars koumsa. To pa bizin al imilie twa, to pa bizin al kas lalwa Allah, to pa bizin fer bann sinema kouma bann dimoun fer lor maulana. to deboute avek madam, to tir foto, behaya. Apre to vinn dir mwa, Asik Rasoul taye. Asik Rasoul, twa? Asik Rasoul, to koumsa, to pena haya. To dir mwa, to Asik Rasoul? Swa, frer, sinp sa. Pa met to labiman islam, met enn mayo, enn t-shirt, enn debarder, lerla, omwin, to ridikil, ti sa. To pa et ridikil. To pa et ridikil. To enn dimoun, to enn vwayou, to pe abiy kouma vwayou, to pe may madam intel, to pe trap lame, to pe sante We Are The World, ninport ki to pe sante, to problem ar twa. Me selman, to abiy kom islam, pe get twa kom lislam, me selman to bann atitid ki pena nanye a fer avek lislam, sa li pa korek ditou. Sa li pa korek ditou. Bann Maulana, bann frer an islam, bann sheikh, wi, nou pa rant dan lextrem. Kan enn dimoun inn fer dibien anver nou, nou dir li mersi. Enn minis inn rann nou enn servis, be nou dir li mersi, form parti dan nou din sa. Enn kafir inn fer enn kiksoz dibien pou nou, nou dir li mersi. Mersi, se enn kiksoz ki normal, me pa sort mersi, to vinn anbras so lipie. Sannla la non. Sannla la non. Alor donk, nou bizin fer boukou atansion, frer an islam, ki nou dan enn period elektoral, nou bizin res mizilman dan tou moman, dan tou plas, dan tou sitiasion. Nou pa, vedir, trair nou din, trair nou langazman avek Allah, avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Selwi ki finn tourn ledo avek tagout, li finn rezet tagout, li'nn amenn iman dan Allah, se sa bann la ki zot la ilaha illallah valab, hein. Se sa bann la ki zot la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam valab. Me si ou pe met ou lipie dan de bato, ou pe anvi pratik lislam, ou anvi, vedir, anbras lipie tagout, sannla la pa marse sa. Ena dimoun fier. Ena dimoun dir, "We, mwa, mo enn," non, lot la pe dir, "Mwa, mo enn sipa, pa kone kouma apel, Pravinis," lot la, "Mwa, mo enn Ramgoulamis." Li riye, li dir sa, enn Ramgoulamis. Loner! Parey kouma, nou dir kouma, "Alhamdulillah, mo enn haji. Alhamdulillah, mo enn haji. Mo'nn fer haj." Li pe dir, "Alhamdulillah, mo enn Ramgoulamis. Wi, mo enn Ramgoulamis, mwa." Pi ki di sa? Islam mem sa? Get ki nivo, get ki nivo nou desann. Ziska ki sa enn loner. Li fier, li vantan, li arogan tou, kan li pe dir sa. Li pe panse li, li pa pou et kestione zour Qiyama. Li pe panse ki Allah pou aksepte sa parol la, mem par larogans to'nn dir li. Mem pe inport, pa vedir ki nou kont, vedir tou dimoun, pa vedir ki nou negatif ar tou dimoun, parski nou dan sa pei la, enn pei miltirasial, nou bizin viv. Nou bizin konn evolie, nou bizin konn navige. Me sa ki nou pe rod dir, parey kouma Yahoud osi fer kouma sa ki nou pe rod dir. Yahoud, li pa integre dan tou nivo, li. Yahoud, bann Zwif, zot pa melanze, zot pa fonn zot, zot pa dilie zot. Zot prezerv zot idantite, me selman zot viv. Kifer nou pa kapav prezerv nou idantite e nou viv, nou respekte lalwa, nou respekte tou lalwa ki ena, tan ki li pa pe kas lalwa Islam, nou respekte, nou prezerv nou idantite, nou pa bizin al tal lame pou nanye, nou pa bizin al kourbe pou nanye, nou pa bizin al tir foto pou gagn rol, pou gagn ankor, to pa'nn fini gagn kat, sink permi, aster to rod enn siziem permi, to al imilie twa pou gagn siziem permi, to trouv sa normal? Viv kouma Zwif. Enn parol ironik terib sa, viv kouma Zwif. Prezerv twa, to idantite. Kot to trouv zot? Zot dan Langleter, zot dan Lamerik, zot dan Larisi, ou kone sa enn Yahoud. Parski so labiman dir ou Yahoud. So konportman li Yahoud. So fason li viv an kominote Yahoud. Alor ki Islam inn montre nou sa. Nou pa pou viv koumsa, nou. Nou pou integre, enn kalite integrasion ki nou pe kas lalwa Allah, nou pe blasfem nou din, nou pe rezet kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Zot meyer ummat ki finn tire pou dimoun. Alor donk sa se nou kado, me selman zordi nou pe tap kout pie lor faver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah retourn nou ver le drwa semin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala rapel sa bann ser ki pa fer sa betiz ki zot pe fer. Arete fer sa bann kiksoz ki zot pe fer, sa bann demagozi. Ou met ou hijab, Allah inn donn ou sa kado, alhamdulillah, ou kapav met hijab. Alor pa al dan sa bann moman, bann plas parey. Pa al denigre sa hijab la, laba. Oubien ou ena enn labarb. Kan ou get sa bay la, kan ou gete, mo dir, serye, labarb, kan ou tann li koze, ou onte ek so labarb. Allah inn donn twa kouraz pou to'nn gard enn sunna. Labarb la, long labarb tou. Alhamdulillah, me pa fer, pa abes twa koumsa, mo frer. Maulana Sahab, res dan masjid, pres larelizion, lor semin, donn bon lexanp, napa al tal lame pou gagn tiket, oubien pou gagn permi, oubien pou gagn privilez, oubien pou gagn ladou briani. Pa fer sa. Allah ki nouriser. Minis pa kapav nouri ou, napa rant dan sa bann kalite bases, oubien ou tel dirizan, dan tel sosiete, dan tel lekol. Napa, okontrer, dir ou enn mizilman, satisfe, wi, mwa mo enn mizilman, mwa mo swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Napa dir mwa enn ramgoulamis, mwa enn pravinis, pa ki mo fer, e ou santi ou ere. Kouma dir, mo'nn resi defoul mwa, mo'nn dir sa. Aster zot tou inn kone ki mo ete. Non, pa fer sa, frer. Parski demin to pou rant dan to kabar, to pou gagn pinision dan kabar, to pou gagn pinision dan lanfer. Parski nou bizin nou lalezans avek Allah, avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Personn pa parfe. Nou tou fer erer. Alor donk, selwi ki pe pran sa direksion la, selwi ki pe met so fami dan sa direksion la, alor retrakte, napa fer sa bann erer, pa fer sa bann blasfem, obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa la, vedir, pou, vedir ferm laport pardon, laport pardon pa dan nou lame sa. Nou tou fer pese, nou tou nou ena nou mankman. Kisannla pena mankman? Me selman nou bizin retrakte kan nou fer enn erer. Kan nou fer erer, nou rekonet nou erer, nou retrakte, sa li meyer pou nou, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, nou trwaziem pwin ki inportan pou nou koze, lakestion ki se poz, nou pe viv dan enn pei miltirasial, enn pei kot nou ena reprezantativite dan parlman, enn pei kot la, bizin ena bann lavwa pou bann mizilman. Sinon, noumem ki nou pou penaliz noumem, sistem la mem koumsa. Eski enn mizilman dan kontex Moris, li kapav partisip dan sa sistem mafie, sistem tagout, pou ki demin li kapav vinn enn portparol, vinn kapav lev so lavwa o non de la kominote mizilmann? Li debatable sa. Ena plizier lopinion lor la. Ena dir ou, ena dir ou non, intranzizan, pena, pa gagn drwa. Koufr, se koufr, pa gagn drwa. Ena dir ou non, li depann ou lintansion. Si ou pe al laba, ou pe gard ou pozision antan ki enn mizilman, vreman ou pe koz o non de Lislam, ou pe rod fer respekte ou drwa, ou pe gagn akse avek informasion ki piblik pa gagne, pou ki ou kapav partaz sa ek lakominote pou nou kapav pran nou prekosion. Si ou enn dimoun parey, ena bann oulama dir wi, me selman li tre, tre danzere sa, parski tantasion for. Konbien inn ale, inn fel, konbien inn ale, pa'nn kapav fer nanye. Alor, selwi ki vreman, swa ki dan lextrem, koufr, se koufr, vedir eleksion koufr, se koufr. Alor sa, se enn lopinion. E enn lot lopinion, wi, ou fer politik o non de Lislam pou ki ou kapav ed sa kominote la dapre ou kapasite. Parski si nou res andeor, nou perdan. Sistem la mem koumsa. Alor donk, ena de lopinion, sa li dan diskresion dimoun, nou pa kapav vreman, personelman, mwa, wi, bizin kapav, vedir, fer sa distinksion ant le de, bizin rod sa kalite dimoun ki kapav pran le devan, li ena konpetans, li ena konpetans, li konn ki vedir politik, li ena, vedir, lelokans, li ena ledikasion akademik, li ena sa personalite, sa karism, li ena sa pasians, li ena sa rezistans, li ena sa kouraz, li ena sa motivasion, li ena sa taqwa. Alor wi, sa dimoun la, bismillah, ale, lager pou nou, dan sa nivo la, Allah subhanahu wa ta'ala protez twa. Wi, inshallah, sa se nou krwayans. Fodre gagn sa kalite dimoun la. Petet ena li, Allahu a'lam, selwi ki trouv li ena sa kalite la, vinn delavan, li ena taqwa. So lintansion prop, li ena lakonpetans, so letid akademik, so lespri akademikman for. Li kapav, li pa les dimoun fer trik ar li. Bann la kone li pa konn koz franse, bann la nway li ek franse, li koumans gaga. Non, li kapav lager ar zot franse, li kapav lager ar zot angle. Li kapav, li ena lexperyans de lavi. Li enn profesionel. Plis li ena din, plis li ena konesans Islam, bismillah. Si ena sa kalite dimoun la, fer bismillah. Lakominote bizin swiv twa. Lakominote bizin mars deryer twa pou ki, inshallah, nou rod nou drwa. Parski sinon, frer an Islam, nou pou gagn difikilte. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala, nou plas nou konfians dan Allah, me servi mwayin, li inportan. Me ena enn trwaziem opsion ki sa li pli grav. Li pli grav, se bann Bann dimoun ki ena konesans ki pe fer azan politik an sekre. Ena enn ta sa. Ena enn ta sa. Nou pa la pou mansionn zot non, malgre ki nou konn zot non. Ena azan MMM, ena azan MSM, ena azan Travayis. Alor, li mont lor minbar, selman li azan. Fer diferans. Kan ou pe bizin travay, ou'nn fer minis la vinn gete, get sa, enn gro trou la, ou bizin fer bous sa. Sa nou devwar, sa nou drwa sa. Me kan nou pe koz azan la, fer, vedir ti papie, pas dan Shura, e dir tou nou mousalli, tou nou bann swiver, nou group la, e vot, vot kalou intel, vot bay intel, vot Soures, vot Ahmad, vot Zan, vote, an retour ki li gagn, li pe gagn privilez li, li. Selman li fer twa vote, parski li dir twa non Islam, li dir gagn drwa vote. Li azan politik. Lot la la, li, misie, Mister Clean, li, me selman li azan MMM. Li si bon, li tann ki mo pe dir, me selman mo pa pe dir to non. Parski to Mister Clean partou, twa. To amenn rol, kouma dir, profet dan Moris, twa. To donn konsey, to kritike parski to santi twa vilnerab. Me nou kone twa, to enn azan, twa, to enn azan. Me selman sa, li pa korek. Pa korek, kifer ou fer dimoun, ou divert dimoun ver enn direksion. Eski vreman sa desizion ki ou pe fer la, ou pe divert dimoun ver tel parti politik, ou pe divert dimoun ver MMM, de bous a lorey kan ou koze, non, vot MMM, sa bann la pli meyer. Kisannla dir ou pli meyer? Ou desizion ki prevalwar la? Ou ki'nn fini kone MMM pli meyer? Lot la, li, li pe pip pou Travayis. Eski vreman lakominote inn dakor ar twa ki Travayis pli meyer? Lot la pe pip pou, dan lenor, li pe pip pou MSM, li. Koumsa, be finalman, kot nou ale? Nou ena trwa lipie, trwa direksion. Enn pe dir ou MSM, enn pe dir ou Travayis, enn pe dir ou MMM. Me finalman, lakel ki vre? Lakel ki ena bienfe pou mizilman la, la? Dir mwa, aret fer azan politisien. Aret fer azan politisien, nou bien konn zot, me selman, nou pa la pou, vedir, expoz dimoun, nou la pou zis selman rapel, le rapel. Alor donk, wi, nou dan le zis milie, nou kapav pe fer rir, sa se size diverzans dopinion, nou dir wi, selwi ki ena sa bann kriter ki nou finn mansione, li sinser, li ena kalite, li ena karakter, li ena karism, li ena lakonpetans, li ena lamatirite, bismillah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, enn zour gagn enn dimoun parey ki kapav, inshallah, kapav defann sa ummat, kapav koz pou sa ummat, kapav rod drwa sa ummat. Allahu a'lam, Allah konn plis. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.